Ato, sige, sige, tubig eh. Sige, tubig ka mo, tubig ka mo. Tubig! Tubig ka mo, tubig ka mo. Tubig! Tubig nga rin ka mo. Hoy, ugit ibo, yan yung tubig. Kuha dito. Dali. Una, una. Dali, tubig. Tubig, sige, good boy. Kuha tubig. Basyan tubig. Dili sa kabila, dili sa kabila ho. Mahilo ko nila kay nakakul ang tubig. Adili sa hosop, adili sa likod, sa gilid. Dili sa gilid. Adili sa gilid. Tubig ka ninyo! Doy! Dili sa gilid oh! Dili sa gilid! Ari sa gilid ang daw! Ari sa gilid! Dili sa gilid! Dili sa gilid! Ari sa gilid! Ari sa gilid! Manibong! Manibong! Kuwan manibong! Ari sa gilid! Dili sa gilid tabi! Dili sa gilid! Ada! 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 Inang basi! Ada! Sige da! Da! Sige. Sige, sige. Bubay na naruro. Ay, sa gilid pa. At ito kaya matuto. May tubig na kaya matuto. Ari sa gilid pa. Pabayarin ang kaya kasi mat pumutok ina.